Kona gwateka korwa chitanenye chi'ense, Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga. Eke nakio gekosi ki'emesa y'amang'ana amayia. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Chinsa isano na ibere chia bono mogaso chiabutokire omwancho omorigereria ase rituko eri iga ikomi na gatano na rimo omotienyi o gatano na gatato omwaka oyo iga bwe chilifu bibere emerongo ebere na isano na emo nogosaba kwane ng'a nogendererete gotwara rituko rigiya naboigo nogendererete kwegokia nemeroberio egendererete ase embeo y'Ensoko TV. Inche nkorokwa Clinton Ondigi ase ribaga riaye Nelly Lucy na Joshua Nyauma korwa ase estudio ya kabere bagochia gonkonya koenekia emorogi ne chibicha nachia kogochera ase enchera ere engiya ekaranso eke Aiga namayia korwa ensoko chinsa isano na ibere chia mobaso ase enchera y'obweng'e. Karibu sana naende omwancho omorigereria bono togochaka noroboti rokobwatia omowakilishi bw'abasubati ekaunti ya Nyamira omosike Jerusha Momanyi nigo bono arure okoboria gochia ase abaibori Baenekie buna ekegori egeke nkobeka kere obogima bwabo ase ekanisa, anene mono chingaki echiga chi'omotimoko oyo bw'omotambe bw'erusa. Nigo arenge koyakwana iga ase omoyega bwe ekanisa y'Egiadventista ya Getiesi egotoka esub-location ya Nyameru, ensemo ya Bogichora, ebunge ya West Mugirango ime y'ecounty ya Nyamira. Ase boigo anyare koba kagoteba, Abasae ekero bagwesonania ase ekanisa nigo ekobakonya goetanga korwa ase ebikore bi'obosaria. Nonya nabo, nigo Jerusha aboririe abanto banyare koba bagosika abarai abwo bare abisi, naende babeke omorembe anene mono chingaki echi iga ense eroche ase obochori obonene omwaka ogocha. Narorire abanto beruete ase engencho y'ogokora emeremo ya Nyasae kobua mono. Narora abasae, lakini abake, aba baterire barure aa. Narora omomura noyomo bweka oroo, na ebimura bibere. Narora ebinyaroka mbiarengeo bitano, na ebinyaroka ebike bibere bitato. Namanya kweboria ekanisa, onye togokina, igo togokina ekero abasae bagokina amo nabana abake bagokina. Igo momaete bono nerusa, abana baito bare isiko, Baria more Abakristo, himisa abana barue barusike aria chingaki buna echi iga, chikambi chiroo. Nimaete chikambi chiare chire ase econference yaito nchiri koerera rimo. Onye babeire aye ewiki eye, ewiki ende mokorora ende ere ang'e basende gochia oo. Ekiagera abana aba tobwate abake, nabwo totagete banyore chisemi bairoreru bairoreru, ekiagera Bibilia egoteba ng'a mobasomie amang'ana aya, kobakoboka naende kobakorara. Gwacha gwatoto gwetuga kuche, ekiagera ekero bare isiko batari esukuru, obosari nobonge abanto babwate baranyare koba influence babasoyie ororo. Abarai baito ase bare kobakoraa amatuko aria baire abo, mobatige barae buya, ekiagera inwe inwe mokoruchikura matuko atigarete amake iga, naende moche mwaba mokoa. Lakini omorembe okore gento ki? Ogenderere koba oo. Ekiagera inwe nabang'aini, momaete oyo mogochora. Buna bono momaete ng'a mama county mogocha gochorwa koba egavana enyia ya Nyamira, mogenderere kona gosaberania amang'ana aya. Ee, gose nabo togokwana abwo ororo iga. Ba momanyeti ng'a omokungu nare koba egavana Nyamira eraundi eye? Nyasae atobwate si, gotokogenda aria oyogocha arigie chikura chiaye nomorembe. Ekanisa eegwe ribaga riaye, abanto basasime buya, erinde omorembe obeo. Togosika gose omwancho omorigereria, omojumbe bw'ebunge ya West Mugirango Mweshimiwa Stephen Mogaka nigo aborire abaibori baenekie baikire amarieta y'abana babo baria bagochia gosoa ase amasomo ye chisemi chia igoro gose chiuniversity ase eabisi y'ekegancha kia NGCDF ime y'ebunge eyio eri gochia gokonya eabisi eyio koroberia buna bagochia konyora ogosirwa gokwegendereria ase chisemi. Nigo arenge koyakwana iga ase ekanisa y'Egiadventista ya Masosa ime ya Nyamaiya omobaso bw'rituko rigoro Ase bono anyare koba gakogikeria ebikore bie chiburaburu ebiabeire bikoenekigwa ase emeyega ao ao, ing'ana bono atebire nigo agochia gosuguma amachiko ase ebunge erio gotanga ebikore buna ebio. Nababoririe monkonye abana abwo babe ase register ya ofisi ya CDF, egere manye ng'a abana baito mbarenga bare korwa, egekogera nariete emuma gochia ase Nyasae ng'a mwana ore West Mugirango takomisia ebasari. Igo goika mong'e amarieta ayio bono, ekero kaa nkorangerigwa ng'a eira eri nariete ng'aki nakorete, tiga ngambigwe ekiina eki ekero mbwate amarieta ayio ase ofisi yane, naende bataragenda omoerio bw'omotienyi oyo, inche nkobaa etransport bagochia koripoteria rituko ritang'ani bakogenda ase university, soka moranche ng'a abana abwo tobamanye mapema, egekogera inche omonyene abana abwo. Na inche nomowakili, obekire ekomiti bunge engima eria etenerete amachiko onsi pi nekeene gia Kenya. Abasacha bande barabwo, ekero amatanga abwate ekeririanda buna eki are, barabwo ebagocha, emeremo yabo neri ng'a aye kwang'iberete chikura, aye gwakorete ki? Ase esauri yaigo bono richiko goika rimekigwe rikore egasi. Nere esababu nababoretie bunge Baria bonsi batenenerete oborendi bw'abanto, nki keragere omong'ina okwereire taegwe ribaga riaye arere omwancho oye? Nki keragere ekanisa eria omonyagosira agochia yachire koreta amasikani y'omoerio na komosabera Nyasae amobeke ase agiya, mbaegwe ribaga bakore emeremo yabo buna ekanisa? Mang'ana ayio takoba naende gosiiga abarandi baane, bono tenena igoro. I have told myself, ninsinyu gasi ende yonsi, inche buna omowakili, goika torete proper protection ase abanto baito bagosasima, ase abanto baito bakorera, na ase abanto baito baikaransete egesangio kere recognized namachiko. Togosika bosio omwancho omorigereria omoseneta bw'ekaunti ya Nyamira omweshimiwa Okong'o Omogeni nigo agikeirie chiburaburu echio chiaenegetigwe ekero abarai b'ensemo y'okoamereria eserekari yare koragwa n'omokonyi bw'omorabi bw'ekiama gia Jubilee Doctor Fred Matiang'i yare gokora etaro yaye ase ekaunti ya Bomet kagokwana ekero atarerete chikanisa ao ao ime y'ebunge ya Borabu ime y'ekaunti ya Nyamira Omogeni nigo atebire teri buya ekero abarai bakonyara koba bagochererwa ekero bakoenekia emeroberio y'okorigia chikura. Nigo bono atebire, nigo arachie koba ase omositari obosio korenda chikura chi'omosike Matiang'i. Oyominto Doctor Fred Okengo Matiang'i ekero are goeta Bomet akora chikura chiaye chi'obopresident iga akureretwe ogoserigwa korwa. Nainwe moinyorete ng'a intwe buna abarai ntwabatebetie ng'a intwe ntobwati segi nonde bwensi. Ekero eserekari ya UDA yatoma abanto gocha Nyamira bateba ng'a ngocha bare women empowerment, mwaroche onde okwogererwa gose okorutwa nonya ne rikindi ende? Abagusii twensi twateba ng'a tokoba abanto babwate omorembe, lakini ebinto twaroche igoro, Bomet, omosike Fred Matiang'i, aria Nakuru, ntwaroche chigari chia Gachagua chigoitwa amagena, abanto batatageti akwanere omosongerekano o kisiasa, eki negento nkobasaba buna abakristo, mogokora ebinto bibere, one, Mosabere abarai aba bare Seitani batagete gotobaga buna ense. Namba ibere, mosabere ense etware abarai bagokwana ekeene. Onye gogoteba ng'a totageti siasa ebwate chisegi, naye ore president na abawaziri bao, kora egento keria okoraria. Nario ense yaito ya Kenya etache gotwara omochafuko. Korigia chikura tari segi. Onye twasokirie omwana oito okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i korigia chikura, tiga arigie Bomet, arigie Narok, arigie nonya Sugoi, na Ruto nere atware omorembe bw'ogocha na korigia seita. Nario toratware Kenya egoteba ng'a twensi pi igo tore brother and sister buna ebuku egoteba. Togosika bosio omwancho omorigereria omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Nakuru Town West Mweshimiwa Arama nigo bono aesokirie na kogikiria chinkwana chiabwatokwa n'omorai bw'ekiama gia DCP amatuko amake igo magega yaye gokora etaro ase ensemo eyio ase amomochetie ase okoroberia egati y'abasae goturubania emeroberio eyio. Mweshimiwa Arama na nigo bono atebire nechingaki abarai banyare koba bakoenekia obotoereru na koraria omorembe ekero ense ya Kenya egente kwearigania bosio bw'obochori obonene. Niseme ya kwamba hapa Nakuru county tunataka amani, na amani ile tunataka ni ile watu wakikuja watuuzie sera waseme wanataka kutufanyia nini. Lakini leo kama Riggy G alikuwa constituency yangu, nimeshangaa kwa sababu nimesikia anasema ati Mheshimiwa Arama ndiye amempangia majambazi waende wounds. Hapa Nakuru town west hatukuangi na wounds, we have voters. Sasa kama voters walienda wakakasirika na yeye na zile vitu alisema kutoka mahali alikuwa anaenda, asianze kuniweka ndani, lakini wacha tuheshimiane. Rigathi Gachagua ajue mimi nimechaguliwa na nimechaguliwa na watu, sikujichagua. I'm doing my third term. Na mimi ni mtu niko na heshima sana kwa watu. Lakini hii heshima anaanza kuniambia, anasema hiyo ukabila anataka kuleta. Kwanza Riggy G alinipigia simu saa fulani akanieleza akasema ati mimi nimempangia, watu wanaongea na hasira, anasema we Mheshimiwa Arama unanipangia ati utajua Wakikuyu. Sasa hii maneno ananiambia ati nitajua Wakikuyu. Yeye ndiye alinipigia. Nikamweleza nikamwambia nilikuwa nataka kuwa na heshima kidogo na yeye, nikajaribu kumweleza, nikaona hataki kusikia mpaka nikamwambia hiyo ujinga yake mimi asinilete. Kwa sababu mimi nimechaguliwa, Wakikuyu ndio wamenichagua. Hapa hatuna Nakuru Town West hatuna watu kusema ati Mkikuyu anapiga wapi Mkisii. Sisi hiyo maneno yake ya ukabila sisi hatuka hapa. Nilimsikiza Riggy G akianza kutoka Naivasha na ni tabia amekuwa naye. Anakuja hapa anatuambia, anasema anataka gavana fulani DCP, senator fulani DCP, women rep fulani DCP. Hiyo ni ukabila. Sasa kwa sababu sisi pia watu ya Nakuru Town West tuko na njia yetu ya kwenda kusema tunataka gavana gani, tunataka seneta gani. Hawezi kuja kutusindilia atueleza atuambie ati yeye sasa ndio kusema hapa Nakuru County na Nakuru Town West. Wacha heshimu watu, sisi tumekuwa elected, hatujaenda kukalia hiyo kiti by our own, we were elected. So akikuja hapa lazima akuwe na heshima. Ananiambia ati watu wengine wananipigia simu wananiambia ati we are in united opposition. Nani aliwaambia I'm in united opposition? Mimi sijasimama niseme msimamo wangu wa kura nitaenda kuambia watu wangu wapige wapi. So kwa sababu tuko na kazi ya kufanya, wakati ikifika tutaenda kuangalia, lakini at the moment we have a governor, we have a senator, we have a women rep, we have ile watu tutafanya, the president yako, tunafanya kazi kwa sababu hiyo ndio tulichaguliwa. Hivi kama yeye amekuwa idle kwa sababu anataka kuja kuleta watu hapo, hiyo siwezi kukubali. Togosika bosio omwancho omorigereria ase etaro yaye yerituko ria kabere omorai bwa ekiama gia DCP nigatia abarai bande abwo okoamereria eserikali nigo yanegetigwe ase ekaunti ya Nakuru ase omosike Rigathi Gachagua aesokire na komochia eserikali nigatia abarai ase okoroberia ogoturubanigwa kwa emeroberio yaye. Chingaki echio nigo amomochirie omokonyi bwa omorai bwense Professor Kithure Kindiki ase ogotumekwa na omorai bwense koenekia nkobagare egesaku kia abaikoyo ande mono ase ensemo ya Mount Kenya. Hakuna kitu amefanya. Sasa yeye anaruka, hataki tuongee hiyo maneno, anataka kuleta maneno ya Uhuru Kenyatta. Wakijaribu kutisha sisi, ate lazima tufuate Ruto, ate kwa sababu jamii yetu iko kila pahali Kenya. Alikuwa anatafuta vijana ati wakuje wapige Riggy G, ati asifike Joro. Anatumika na Kasongo ati agawanye mlima. Haiwezekani. Sisi jamii ya Wakikuyu na Waembu na Wameru, sisi ni kitu kimoja. Ase ensemo yaye omokonyi bwa omorai bwense Kithure Kindiki gako rituko rigoro gakomerana negati ya abarai bebyombe ao ao bia abagaka korwa ase ensemo ya county ya Embu amo na Meru nigo bono arorokandire koboria abarai korwa ase orongo rwa Mount Kenya koenekia ngocha baramo erio koenekia emeroberi yokorenta obomo bosio bwa obonene. Chingaki echio nigo bono amomochire omorai bwa ekiama gia DCP Rigathi Gachagua ase okoraria siasa chiokobaga abananchi. Katika uchaguzi wa 2022 mnajua ya kwamba sehemu hii tulipewa nafasi ya makamu wa rais ama naibu wa rais, Ndugu yangu Rigathi akapewa hiyo nafasi kwa miaka miwili. Katika siku ambazo alikuwa ofisini, hakuna mmoja wetu alithubutu kumtusi ama kumuita jina, kwa sababu alikuwa kiongozi wetu kutoka sehemu hii katika afisi kuu kama naibu rais wa nchi. Tunauliza ndugu yangu Rigathi, unajua mimi watu wengi hawanielewi. Nasemanga watu wengi waliniona usiku, hawajaniona mchana. Hayo madharau uko nayo Rigathi, I promise you utapata aibu. Hauwezi. Kwanza kabisa wewe umesema ya kwamba nisikuite ndugu yako. And I want to tell you this, Mr. Rigathi. It is not upon you to tell me how I will call you. Kwa sababu wewe sio Mungu, ndugu yangu. You are not God. Na wacha kunidharau. Mimi nimekuwa mambo mingi, wewe sijui ulitoka wapi ukapitia hapa, na hiyo shortcut ndio imesababisha hii hasara yote. Kujipiga kifua, oh maringo, sijui utafanya nini. There is nothing you will do. Na mimi nimepigana vita kubwa. Iko siku Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto walikuwa na kesi kule Hague. Mzungu alikuwa anataka kuwafunga. Na sikukuona siku hiyo, wewe Rigathi, sikukuona. Ninakubaliana na nyinyi ya kwamba sisi ni jamii moja. Na mimi nataka kuomba wenzangu ambao wako kwa siasa, ndugu yangu mdogo Roko na hii grupu ingine yetu sisi jeshi yetu, na wasi kwa heshima tusilaumu wenzetu kutoka Mlima Kenya Magharibi. Hakuna kura imepigwa wakakataa kutupigia. Tugosika bosio omwancho omorigereria egati abarai abo bakokoboko eserikali yobomo nigo bono baumiranete ase ecounty ya Kajiado ase bari gosangana abananchi ase banyotire bagaria kogendera kwigerera emiroberio ya serikali na komoa okoboko omorai bwense William Ruto ase okoria goikerania emiroberio ao ao ya magendero na koraria obomo. Nigo bono barokanire komochia egati abarai korwa ase ensemeria yokwamireria serikali abo bagenderete koraria siasa chiokobaga abananchi. Kwa mara ya kwanza katika ile wizara ambayo naendesha mimi, ile wizara ambayo naendesha mimi peke yake, kwa mara ya kwanza ukienda Kwale unakuta bandari ya bilioni 2.7. William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga, vyama vya UDA na chama kile ambacho kwamba ni cha ODM, tunaamini equity. Angalieni leo hii kuna kwa mara ya kwanza tuna wapwani wawili wako katika cabinet. Mimi nataka niwaambie kura ile baba alipata mwaka jana. Acha iwe referendum kati ya wale wa Kenya ambao wanasema Kenya yote iwe sawa na wale wengine ambao wanajisifu na kupiga kifua na kusema Wakenya wengine hawana maana. Kila mtu ambaye ako na sera ya kuuza mumusikize. Sawa sawa? Mfanye nini? Mumusikize. Lakini kura zetu tunajua zinaenda wapi? Sisi kama ODM tumehangaika hapa duniani. Sasa tumeshikana na President Ruto ili safari hii ODM ikuwe ndani ya serikali. Kura ya baba alikuwa naye yote 7 million, tuko naye hapa katika broad base. Tufanye kazi ya kuhakikisha kwamba viongozi wanazungumzia lugha ambayo taifa inaelewa. Not just a political lobby group. This is a lobby group about the welfare, the destiny of our community. So if you are looking at this lobby group as a lobby group that ends with the election of 2027, then you have got the wrong agenda. Jamii ya Waluhya, mkitaka tulete urais Western 2032 tusimame na Ruto, alafu arudishe mkono, tusukume kijana wetu Musalia Mudavadi awe hapo. Maendeleo katika hii nchi ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ruto itatekelezwa bila ubaguzi wowote. Ati leo hii wananchi wa Chebukaka wanawasha stima ni kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Ati leo tuna affordable housing ni kwa sababu ya Mheshimiwa William Samoei. Nase ogokorera omwancho omorigereria abarai b'ekiama kia ODM korwa ase ensemo ya Pwani nigo bono baesokirie na kogenderera kwegerera eserekari ya Kenya Kwanza inse y'oborai bwaye omorai bw'ense William Ruto bakoragwa n'omowaziri otenerete amang'ana y'okoiywa kw'amadini Mheshimiwa Ali Hassan Joho nigo bono Batebire, Obochori bore bosio omwaka ogocha nigo barachie komosiira ase entunde ya kabere. Egati y'abarai abwo boigo nigo bamoire okoboko Joho ase ogochia korigia na korwanderera ekerogo ki'omokonyi bw'omorai bw'ense. Gagokwana ase ensemo eng'ao ekaunti ya Homa Bay, omonyakerogo bw'ekiama ekio gia ODM Mweshimiwa Gladys Wanga nigo aboririe egati y'abarai b'erombe ya Linda Mwananchi abwo baroberetie koenekia etaaro yabo ase ekaunti eyio koenekia omorembe. Kwa mara ya kwanza katika ile wizara ambayo naendesha mimi, ile wizara ambayo naendesha mimi peke yake, kwa mara ya kwanza ukienda Kwale unakuta bandari ya bilioni 2.7. William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga, vyama vya UDA na chama kile ambacho kwamba ni cha ODM, tunaamini equity. Angalieni leo hii kuna kwa mara ya kwanza tuna wapwani wawili wako katika cabinet. Mimi nataka niwaambie kura ile baba alipata mwaka jana, ukiongeza na ile kura Mheshimiwa Ruto alipata milioni 17, hata tutoe ile 2.5 milioni ya ile jamaa, bado tuko na 15 million na tutaongeza ingine itakuwa 20 million. You know why I'm saying William Ruto is a better choice, is the only choice and is the winning choice. Niko na sababu ya kusema maneno hayo kwa sababu William Ruto alipoingia madarakani alikuwa na agenda za Wakenya. We are praying for peace in this nation. We want to have peaceful elections as we go into the next year. We want everybody to conduct their activities in a peaceful manner. Mwancho morigereria buno togoika omoerio ase okomanya aria agenderete koenekigwa chingaki echiga inyora ng'a ntochi gokwariganderia ase enchera y'oboikeranu gekoraga ensa eyemo na isato chi'obotuko bwa rero omokonyi omorai bw'ekiama gia DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua chingaki echiga nigo agenderete goikerana ase omoiga bw'ekanisa ensemo ya Gatundu ime y'ecounty ya Kiambu naboigo inyora Erombe ya Linda Mwananchi ekoragwa nomoseneta bw'ecounty ya Nairobi Mheshimiwa Edwin Sifuna naboigo omojumbe bw'ensemo y'ebunge ya Embakasi East Mheshimiwa Babu Owino mbagenderete netaro yabo ase ecounty ya Homa Bay. Togenderete kobwatereria ase oboime gekoraga ensa eyemo na isato chi'obotuko bwa rero chikomerana nere Daniel Omwaga Akomanya aiga negati ayande ase enchera y'oboikeranu. Korende goikera aiga, togokogenderera ogenderere gotwara omobaso omuya, naboigo kwegokia nemeroberio egendererete ase embeo y'Ensoko TV. Ase ribaga riaye Nelly Lucy na Joshua Nyauma korwa ase studio ya kabere, inche nkorokwa Clinton Ondigi. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omo.